Nasubok iti kinamanagpartuat dagiti visual impaired iti Baguio ken Benguet. Iti panang disenyo da iti baston da usan dagiti recyclable material. Daytoy ti report. Puraw asarukod dagiti visually impaired na pagbalin-an na maris na idumduma ken napuan kay papanan. Naibida dagitoy iti malikhain ang Pinoy first ever cane decoration contest. Amay sang aktibidad an organisa tapno maibida ken may panakal dagiti naidumduma pay at talento dagiti visually impaired iti Baguio ken Benguet. Aktibidad a konsepto met ni The Blind Gardener Rubigan. We will be introducing and defending the white canes that we decorated. It's another way to show that we are very creative and a reason also to get together. That's why we decided to do the white cane decorating, sort of a competition. Ti aktibidad ket panagkikaykaysa damet lang iti kampanya tapno masolusyonan ti parikot ti lokalidad, panggap iti basura. May matangan daytoy iti 5 apimaset iti kompetisyon, kas iti disenyo ni Marta Bitaga, a third placer iti kompetisyon. We have to use materials that are recycled. And also these are from magazines, rolled strip. Ti disenyo met ni Melchora Domingo iti sarukod na as simbolo ti biyahe ti bulag, tinangabak met ti first place. Very thankful kini Ma'am Rubila. Gusto na tilang panunot ako dito yung cane decorating. And through this, ma-develop ang capacity creativity. Kagitdan ti aktibidad, ket ti parakiswat metlaang ti him, a komposisyon ken kinansyon, ti sigod a manurusuro ani Rolando Bitaga. We are the action blind gardener of the Rotary Community Corps. The zeals and passion of members